root bung ni root in Boaz lawa asim huan Naomi in apasal tanaw Elimelech be minezo tak tanaw ania amin Boaz hi Moab mi root in Naomi kya nga alawa kawa ho dia bu sang kawa zong ding o hon de sak mi kwa te hiam watuak mo lo ka hi achi aman akya nga ho in katanu achi huchin a ho ta bu lami te lak mai awa zong a huchin Elimelech be Boaz lawa awa ho khagi hi huchi in nga in Bethlehem apan Boaz awa bu lami te kya nga na kya nga to pa hen achi amao to pa nang hon walzol hen chi in adong hi huchi in Boaz in asikha bu lami te tunga heutu kya nga hiai kwa nungang no ahya oi achi hi abu lami te tunga heutu asikha in Moab nungak no Moab gama pan Naomi to hongpai ahi aman hon happy in la nabu sang kazong dia bu lamite abu phal u ala khom hit chiang un kazong zel ding o achi hi huchi in ahongpai in tom chik om chi lo jing sang apan om ni lo hi achin adong hi huchi in Boaz in root kyanga katanu ngai di bu sang zong in lo dang ho ken la hiai apan paisuan ken kasikha nungak te kyanga omgi ge in abu la ku engi ge in la anung u suizel in tangwalte nang bangma hon chi loading in thu kapevekta hi nadang thak peu chang in tuibela tangwalte tuitoi sa don zelin achi hi huchi in akuna leisin abokhuba akyanga namdang hinapi inga nang hichibanga na hon theino ba namit mu de sakna katan bangsidana ya achi hi Boaz in adonga akyanga napasal si nung sia napi tunga na thil hi dan teng min ahon hilveku nanu le napa le napian na gampai san atuma lam na mi thei nge lo te kyang na hong pai dan te leng topan thil hi hon din hen la topan Israel te pathian kium bidna dia akhanwaya namuanin kipa man tampi hon pe hen achi hi aman khatopa namit mo in deisangna katanga nahon lungmuan nasikha nungak te la kami hi keima leng nasikhanu hoi takin kahon in nahon hopi ngala achi anne khunin Boaz na kyanga hongpai in la tang ho te hong na samin la tang ho themte wain thuk hongdia in achi hi huchi in bu lamite kyanga atua bu kan apia anek nung in leng akham walai hi bu sangjong dia adin nonin Boaz in atangwalte kyanga bu phalte la ka leng tom sakzel unla tai ke un alom te leng do hyak sak unla nutset zel unla tom hen la tai ke un achin athu apia hi huchi in lowa bu sang nitanglam tanin azong hi azon sa akhin barley bu ipha khat thiam tak apha hi avan kiswan in khopi apaita hi api in bu sang zon anamu aman anek khamwal asite aswa khia apia hi api in akyanga atunia koilam bu sangjong ne ya oi ana ya koya ahia nawasep ahon na thei nuam pa walzolin hen achi aman kwa kyang ahia awasep chi api ahil hi tuni na kawasep pamin Boaz hi achi Naomi in amonu kyanga topa mi hing le misi tunga happy na top tuan ngelo in ama walzol hen achi Naomi na kyanga huaimi ikina ipi itanaw bul eve achi Moab mi root in ki kyanga leng hon chi eve achi Naomi in amonu root kyanga katanu lodanga hon mu het lo na ding in asikha nungak te lakngen paile chin hoi ding achi huchi in barley bu le bu pi lak hit mateng bo asikha nungak te lakya bu sang zong in aho api kyanga ateng hi